Oke guys, ini ada request dari tamang-tamang medsos samua. Dorang minta kita biking kita question and answer. Oke, kita sekarang so biking question and answer. Ini datang dari pa kita pe Instagram, questionnya, pertanyaannya, dan kita musti jawab. Apa dorang pe pertanyaan ini dia? Oke, torang baca ya, torang baca sama-sama. Ini pertanyaan pertama datang dari apa sih? Ini no, ta cuma bilang pa ngoni kote dulu ya. Kalau kwa mo ba biking ID Instagram ke media sosial pe ID dang, torang kwa jaga perjelas ini do eh, jaga pake R F D L, rupa rumus kimia. Setengah mati ini nama. Oke. Oke, ini ada datang dari Awal Lui Ical, Ical 99. Ini dia. Om Didi batanya ne, kenapa zaman sekarang banyak tamang yang cuma datang pas perlu kong nintau diri? Eh, pas perlu kong nintau diri. Banyak no memang bagitu, datang kong cuma pas perlu kong nintau diri. Ya memang kan dorang so nintau malo, hele dong pe diri dorang nintau no, apalagi dorang pe malo. Memang bagitu dorang adanya, dorang so nintau malo sayang. Tu yang nintau diri bagitu so nintau malo, jadi nda usah ngana itu lagi badekat deng orang-orang bagitu. Jangan dekati, aduh sudah jo sayang. Ngana buang waktu deng orang-orang nintau diri bagitu, cuma nintau berterima kasih, nintau mo ucap syukur, itu intinya ya. Sudahlah, jangan badekat deng orang bagitu. Ini lagi, aduh ini kayaknya masalah percintaan deh. Ini dia datang dari depe pertanyaan, depe nama ini sapa ya? The First Sondak, The First Sondak depe Instagram. Kita masih sayang ta pe mantan, mar dia so kecewa pa kita. Bagaimana kang ini? Aduh sayang, jang buang-buang energi deng waktu deh. Hari gini move on, capat ja move on. Orang so nimau ya sudah, leave it alone. Memang masalah perasaan, tapi kalau ngana baper terus, toh ngana baper-baper terus, ngana sedangkan ngana punya waktu yang harus ngana pikirkan. Misalnya ngana pikirkan ngana pe pekerjaan kah, pikirkan ngana pe keluarga kah, or whatever, apa terserah pa ngana pokoknya no. Itu intinya. Jadi kalau kita ya pribadi, kalau kita pribadi ya, kita move on, bodo amat. Mantan, aduh sayang, jadi laeng, ganti laeng no eh. Toh, so zaman le bagini, ngana jangan hidup di masa orde lama sayang, torang orde baru, ganti baru. Oke, inilah Bastian Togas. Mo tanya Om Didi, cinta tulus itu bagaimana menurut Om Didi? Oh. Ini cinta kepada siapa dan untuk apa dan kepada apa? Oh, ini. Datang dari, ini pertanyaan berikut datang dari Dua Minon, Dua Minon. Apa kak pe tanggapan tentang orang yang selalu pusing deng torang pe urusan? Sayang, kalau orang selalu pusing ngana pe urusan, dengar bae-bae. Dengar Didi Roa bilang. Berarti ngana 10 langkah lebe maju daripada dia. Nda usah pusing le sayang, nda usah. Berarti ngana selebriti kalo jang GU akang pa ngana. Kalo kita bagitu, bodo amat, ta cuek, pusing ka sana, hi, dodo, beking diri le ko perlu to. Kase bale blakang bagini, terlalu bingung deng pe urusan. Memang so bagitu adanya sayang, ini warga plus 62, kalo nyanda kepo, nyanda gila urusan, bukan plus 62 namanya sayang, to. Jadi biar akang so memang dorang bagitu, bodo amat cuek. Yang penting ngana tau, ketika ngana tau, ngana bajalang di rel yang betul, nda usah pusing ni orang tu bicara. Nda usah pusing. Dorang mo bilang hasut, mo bilang mo hasut kiri, hasut kanan, mo bilang pa keluarga, mo bilang pa apa, lah bodo amat. Yang penting ngana bajalang in the right path gitu loh. Ngana tetap di apa, jalur yang tepat. Oke, begitu jo e, Dua Minon. Oke, pertanyaan berikutnya datang dari ini Septiani Umbo. Dia mau bertanya soal kita pe pekerjaan sepertinya. Dia pakai bahasa Inggris sih. Om Didi, what's your experience in your job now? Halo, Septiani Umbo. What I'm doing now is I'm a property consultant. Artinya, kita bajual properti, rumah, tanah. That's what I'm doing now. Dan juga as a freelancer, sebagai freelance worker, kita juga bekerja di dunia entertainment sebagai seorang MC, sebagai seorang host acara apa, acara wedding, acara launching, kampanye, whatever, segala macam seperti itu. Oke, Septiani Umbo, that's what I'm doing. Oh, ini ada bertanya, Wele-Wele kote. Wele-Wele tanya bagini, ini ID Wele-Wele. Mo tanya dang, mo masa aer panas itu, depe aer musti mo cuci dulu? Mo masa aer panas, depe aer musti mo cuci dulu. Ini komang pertanyaan tersusah yang pernah kita dipertanyakan, dihadapkan. Mo cuci aer. Apa ini? Mo cuci aer? Yang ini pertanyaan. Kalo bagitu ngana teru sandiri tu aer. Ambe tu aer kong teru di, bukan, nda usah pake balangan. Teru di kompor. Teru di kompor ngana. Supaya angus deng tu kompor. Hei, baru kapan pasiar ka Gorontalo dari Ismet Paja? Aduh Ismet, kalo Kak dapa job, tantu Kak pasiar ka Gorontalo. Capa jo dang, makanya cari akang job pa Kak Didi di Gorontalo. Job MC kek, job mo ba badot kek, mo apa terserah. Mo ba koprol kek, kayang-kayang kek, mo ba guling kek, mo ba salto kek, tau yang penting halal. Oke, next question. Kak, ini datang dari ini, Servi. Ini depe nama rupa apa, rupa depe nama do rupa Rusia-Rusia. Zergiovanni Impe. Oh, do, do, nama bolok. Masih ada sembako? Sayang, memangnya Kak tukang tada sembako, tukang tada sembako dengan tukang. Ada sayang, ada pi ambe tu sembako-sembako di Tondano sana sayang. PT Cude samua banyak skali masih ada di sana samua tu sembako. Oke, ada ini dari, aduh, ta kira orang India, depe nama rupa India, India. India, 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 India. India pe, India pe gengsi. I told you I never been, I don't like you, I don't like you anymore. It's not very nice of you. Why you do this like me? Why you treat me like? The question is dia, ini depe pertanyaan. Ini depe ID Sadik Magalatung, Magalatung, Magalatung. Apa yang memotivasi Kak Didi untuk berbagi berkat? Kalau berbagi berkat itu sih ya datang dari diri sendiri harusnya ya, memotivasi kita juga suka no membantu bagitu dang. Karena so datang dari nurani sendiri, hati nurani sendiri dang. Tuh, gitu. Jadi manfaatkan ngana pe sosmed untuk hal yang baik. Rupa itu kita tapake no kase apa, kase apa namanya, berbagi sembako, tetap kita foto apa samua biar orang lain juga tergerak untuk ikut berbagi. Makanya bukan mo makang puji kasiang ada baba, ini no kita mo bilang, Bote. Ada orang yang nyinyir pa kita, ada orang yang nyindir, ada orang yang bilang, kalau kata tangan kanan so pake ayat lah, apalah. Kalau kata tangan kase, tangan kiri nimbole lia. Itu memang betul. Tapi kita kalau untuk memberi secara pribadi, personal, itu kita ndak pernah untuk publish atau kita taruh di medsosnya, ndak pernah. Kita kalau untuk misalnya bantuan, itu bantuan dari teman-teman. Ada yang badonasi, yang kasih doi pa kita, yang transfer, otomatis kita harus upload. Itu adalah sebagai bentuk atau bukti tanggung jawab kepada teman-teman yang menyumbang pa kita. Begitu. Jadi, itu kita, adapun teman-teman yang menyumbang itu, kita pun kasih maso pa dorang nota belanja, nota belanja dan juga kita japri pa dorang melalui WA, ini yang ngana pe doi, ini yang ngana pe doi, begitu. Jadi, ini doi ini, ini napa tu sumbangan. Ya, makanya kita ada video-video yang kita tidak share ke teman-teman, kita tidak publish. Itu video-video orang yang bilang terima kasih. Pake, ta pe tamang contoh ya, Imelda atau sapa begitu, atau ibu sapa, Ibu Rini lah, let's say Ibu Rini lah. Terima kasih Bu Rini atas bantuannya, Tuhan memberkati. Nah, jadi di video itu kita minta orang yang dikasih sembako itu untuk bilang terima kasih, say thank you, karena dorang so bantu. Tapi kita tidak publish itu begitu. Kita cuma publish-publish banyak foto atau pas kita bikin video ya kita rupa itu di YouTube kan ada beberapa kali kita. No, itu guys, dengar ya, jangan salah mengerti. Dalam dunia bencana, apalagi torang ini dalam mengalami bencana dan sebagainya, tidak apa-apa torang taruh di medsos. Itu sebagai bentuk nanti mungkin ada dorang orang lain yang lihat itu torang pe gerakan, dorang mo iko hal yang sama. Jadi impact-nya adalah itu. Jadi orang mo iko torang pe kegiatan itu. Itu kan positif yang torang lakukan. Ini datang dari sapa ini dia? Apa? Oke. Ah, ini ada yang batanya. Gandhi lagi. Ta kira ni Gandhi ini le orang India. Dia tanya bagini, "Kakak, tips sukses itu dong. Tips sukses. Kasih tips sukses," kata. Hey, tips untuk sukses. Generasi muda dengar bae-bae, anak-anak muda. Satu, yang pertama, rajin apa? Rajin berdoa. Kedua, rajin kerja. Ngana kalau malas, biar le ngana rekor bagini le, hari-hari malam, siang malam. Yang ada tu berkat, tang! Ngana pe berdoa kong, napa tu berkat? Tang! Napa tu doi? Nyanda, sayang. Ngana musti bekerja. Tuhan so bilang, "Bekerja dan berdoa, berdoa dan bekerja. Ora et labora, ora et labora." Itu jo, ora et labora, berarti kita sukses, kita harus bekerja, kita sukses, kita harus bekerja. Tanang jo di otak, bekerja dan berdoa, bekerja dan berdoa. Bukan berdoa, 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 sampe lidah so bala, sampe nyanda dapa apa-apa, nol, nihil, zonk. Jadi musti bekerja dan berdoa. Baru next ada lagi. Kak Didi, ini dari JF Kolatung. Kak Didi, kita kangen ta pe sahabat. Mar ta pe sahabat da fem-fem pa kita. Dia sadiki salah paham, bagimana nah? Aduh. Aduh, iyo sayang, sudah jo kalu ngana pe sahabat so fem-fem pa ngana kong dia salah paham. Bagimana da mo jelaskan? Jelaskan jo deng ngana pe, melalui ngana pe perbuatan, no. Beking biasa jo, no. Supaya dia tau nyanda apa-apa. Kalu ngana beking itu, bagini, bagini, dia so mo tau ada sesuatu. Lebe bae beking biasa jo. Kong atau nda bilang, "Hei, sorry dang, eh, kalu kita ada salah." Nah, ini lagi kita mo bilang. Biasakan no tu batamang-batamang, musti selalu say sorry, say sorry. Tiap kali ada apa, "Eh, sayang, baku ngoni kok batamang, ngoni kok bersahabat so lama, toh? Ngoni deng ngoni baku tau." Sama katu batamang itu sama deng kaka ade. JH. Kak, tips buat menghadapi hujatan-hujatan dari netizen yang maha benar. Ini gampang, sayang, kalau tips-tips menghadapi hujatan dari netizen yang maha benar. Jang lia no, sayang. Jang buka tu dong pe hujatan-hujatan. Jang ngana baper le. Dunia maya kok, say, ignore. Mo tanya, Linka, Kak pe tanggapan for orang yang insecure terhadap depe diri sendiri. Di dalam hal apa dulu, insecure apa ini? Maksudnya dia belum insecure terhadap, berarti dia insecure dia belum mapan ya, begitu ya, kira-kira kang, Caroline. Kalau ingin tahu, karena ini bisa insecure ini ada berapa aspek gitu loh. Kasih motivasi, kasih wejangan atau kasih advice, kasih advice atau nasihat bahwa, oh, ya sudah, begitu, no, kalau ngana sebagai, ini makanya kita bilang kalau ngana sebagai sahabat, sebagai teman, atau ngana sebagai pacar, ini musti jelas. Ria Tulung, boleh mo kenalan deng sapa? Boleh sekali, tenang ngana. Grand Majire. Grand Majire, hal apa yang pingin banget Didi gapai? Hal apa? Aduh, yang kita pingin gapai, kita suatu saat kita bercita-cita itu kita ingin punya kita pe istana Didi Roa. Jadi kita ingin punya kita pe pabrik terbesar istana Didi Roa itu, baru kita pe hasil dari itu dia kita mo beking panti asuhan. Itu sih kita pe cita-cita, kita suka bagitu. Ini ada datang dari, pertanyaan datang dari Adri Sasahang. Bagaimana mo basein pa tamang da pinjam doi kong so pukul lupa? Di kejadian so banyak kali terjadi pa kita. Pa Eke juga. Deng pernah le katu kang pa. Ya, kalau ngana mo basein secara halus, SMS dulu to. Secara halus ini, say. Say, tolong kwa, say. Say, tolong kwa, say. Bilang jo no, say, so ada. To, kalau dia balasan satu dua kali, satu tiga kali, satu ketiga kali dia nyanda balas, to. Kalau katu semua kasar, main kasar, taru jo no di banguni, say. Bagitu jo, Adri. Oke, oh, masih ada le. Harzelina Riung. Sejak kapan Kak Didi mulai ba-MC? Sejak Dedek belum lahir. Sembilan berapa ya? Tahun 98. 98, 98. Didi Roa ba-MC 98. Waktu itu pertama kali di Denpasar, Bali. Bali kan pernah di Bali tuh, tahun 98 kita tinggal di Bali. Kerja dan juga terlibat di event organizer di Bali. Oke. Dapa teman yang suka jual torang pe nama pa depe paitua, bagimana kang itu? Pops 27, dapa teman yang suka jual torang pe nama pa depe paitua. Kiapa ngoni ja babuka warung, kong buka-buka samua do, musti jual-jual baku jual, ngoni ja bawarung. Halo? Ba pasti jo, ngoni ja bawarung, ini dapa teman yang suka jual torang pe nama. Mungkin, aduh, stay positif jo, bapikir positif jo dang. So, Pops, maksudnya mungkin so katu, ya, kita nintau ngoni pe persoalan apa, tapi sepertinya dang, ada sesuatu, tapi ya sudahlah, jangan itu perkeruh keadaan, biarkanlah begitu, biarin aja begitu. Ini ada, ini Intanis. Kak, kalau orang bajaha hati busu, padahal torang pernah bantu pa dia. Kalau orang bahati busu pa dia, berarti dia, orang hati busu, berarti itu orang pe hati bagai kan, kalau busu, so busu do, eh. Se pasti jo dia so lalar biru batera atau Nyanda mo utang so batera akang ni hati kong so bagini. So dapa tako do, eh, kang. Sudahlah, tulus jo sayang. Bagitu kalau orang tulus, itu ta mo bilang. Kalau orang tulus itu pasti sering dikhianati dan juga pasti sering dimanfaatkan. Itu orang tulus, tapi tetap tulus jo dan tetap baik. Karena apa? Berkatnya di laeng. Berkatnya di laeng. Nda usah, tetap jo tulus. Bagitu memang orang tulus bagitu. Ganjaran ketulusan adalah pengkhianatan dan juga, ya itu no tadi, ketidaknyamanan yang orang mo beking pa ngana. Tapi ngana tetap tulus jo no, gitu jo. Lagi ini yang batanya, oh, banyak ni pertanyaan do, eh. Bagaimana, oh, sudah, ini sudah, oh, sudah, sudah. Ini ada yang batanya, ini no pertanyaan yang paling terakhir ini, ta binci ni orang da batanya. Kak, kapan Kak Didi mo married? Boleh nggak tanya bagitu? Kasiang, nanti juga keadaan yang menentukan, deng waktu yang menentukan, Kak, kapan mo kaweng, deng parampuang mana yang mo terima ta pe masa lalu. Dari kalau ngana le ini dia sayang, musti ceritakan ngana pe masa lalu kalau mo kaweng, iyo to? Kalau ngana nda cerita pe masa lalu, ni parampuang ini le banya le tu ka baangka terus ngana pe masa lalu. Kalau dong so rumah tangga, dong akan bilang, "Ngana dulu bagini, ngana dulu bagini, ngana dulu bagini." Hai, kita ni mau tahu yang ngana. Kong le kita takut, kita musti hindari, kasiang sayang. Dari kasiang kalau kita kaweng, kong torang le baku salah ambe baju, no. Musti lamari memang pisah atau kamar pisah. Bagitu justru kang, supaya ngoni sanang. Oke, sampe di situ kita pe question and answer dari Q&A dari tamang-tamang Instagram. Semoga ngoni puas dengan, puas, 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 puas dengan hasil, dan nanti ada next season lagi untuk sesi question and answer. Oke, jangan lupa nih, semua tamang-tamang, semua sahabat Didi Roa dan juga teman-teman Didi Roa semua. Sekali lagi, jangan lupa please like and subscribe, also share. Bantu-bantu share akang kita pe YouTube. Dan terima kasih teman-teman. Mohon maaf, mohon maaf, mohon seribu-ribu maafnya kalau ada kata-kata yang tidak pantas atau tidak layak saya ucapkan, mohon dimaafkan. Sekali lagi, tetap enjoy di masa pandemi COVID ini dia, dan tetap semangat, oke? Dan tetap gembira tentunya.